Während Jesus uf Jerusalem egange isch, het er die 12 Jünger zur Sitte gno und zu ihne gseit: Lueget. Mir gönnt af Jerusalem, und der Menschesohn wird der Oberpriester und der Schriftgelehrte übergäh. Es i werden ihn zum Tod verurteile und der Heide übergäh, dem er verspottet, geschlage und krüziget wird. Aber am dritte Tag wird er ufersta. Denn isch die Mutter vo de Söhn vom Zebedeus mit irne Söhn zum Jesus tscho und het sich niederchnüt, um ihn um e Gfalle z'bitte. Was wottsch? Het er gefrogt. Es i hätte gseit, befiehlt, dass in dim Riech eine vo mine beidne Söhn zu die nähere Rechte und der ander zu die nähere Linke sitzt. Ihr wüsset nöt, um was ihr bittet, het Jesus zu ene gseit. Tschönnt ihr de Kelch trinke, wo ich trinke wird? Mir tschönnet's, henn's gantwortet. Jesus het zu ene gseit: Min Kelch werdet ihr zwar trinke, aber sitze zu minere Rechte oder Linke kann ich nöt vergeh. Die Plätz göret denni, für die sie vom mim Vater vorbereitet word sind. Wo die andere Zäh das gört hend, sind sie wütig worf die beide Brüder. Jesus het sie zunen grufe und gseit: Ihr wüsset, dass d'Harscher vo de Völker über sie herrschet und die Gross ihre Macht über sie usübet. Bi eu söll das nöt so sie. Im Gegenteil, wer an der eu gross wott werde, söll eue Diener sie, und wer an der eu de erscht wott sie, söll eue Sklav sie, so wie der Menschesohn nöt tscho isch, zum bedient werde, sondern zum Diene und sis Lebe z'geh als Lösegeld für viele.